Posibilidade Ministériu Transporte no Komunikasaun sei loke estudu viabilidade ba portu peska Ataúro ho Kom iha Lautém. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu informa asuntu ne'e hafoin hala'o audiénsia públika ho Komisaun E Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e iha eis-edifísiu Ministériu Finansas Dili. Governante ne'e dehan, ministériu iha ona komunikasaun ho Ministériu Agrikultura no Peska, Pekuária ho Floresta, nune'e dadus ba estudu viabilidade husi Kom, inklui proposta husi Ataúro nian, iha ona Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN. Halo estudu viabilidade ba portu Ataúro, bele mós Kom. Ha'u temi dehan bele mós Kom tanba Ministériu Agrikultura liuhusi kooperasaun ho KOICA ne'e Koreia, KOICA, halo ona estudu viabilidade ba portu Kom para konstrusaun portu ba peska. Mas MTC, ami ko'alia ho Ministériu Agrikultura katak se ita peska halo portu. MTC halo portu ba transporta sasán ho pasajeirus. Ne'e bele karu, mas nusá mak ita la hamutuk haree halo portu ne'ebé integradu para kustu ne'e bele uitoan. Tanba ne'e mak rezultadu estudu viabilidade ida portu Kom nian ne'e halo kona mai MTC, ami sei haree hamutuk. Se dadus ne'ebé mak iha estudu viabilidade ne'e kompletu ona, entaun ita la bá halo tan estudu viabilidade iha Kom. Ita só sei halo de'it estudu viabilidade iha Ataúro. Ataúro proposta ne'e agora iha ona ADN, mas presiza halo koordenasaun ho Gabinete Tasi Timor tanba iha loos portu Ataúro ne'e iha korál de'it. Hodi ita bele haree oinsá maka se karik portu ne'e halo iha ne'ebá, oinsá maka movimentu ró sira tama sai ne'e labele estraga korál ne'ebé maka iha portu Ataúro ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.